Alwonge jwi ni MP na, en bene lwonga ni won komma. Wacako wa con. Ladit Philip oye na apwo ladit Bishop kadi bed i kom en pe ocito i yub mukene ki ludito dini ma gutelowa i lega tin pi lwoko minwa. Lumegina ki omegina me paco man, Ladit Ambassador Olara Otuno ki ludito Acholi ducu i rwomo mapat pat ma obino ka lwoko minwa, lutela luwota ki lwak ducu ma obino i paco man. Lamera Roslyn ki lupaco akelliwu kwena me kumu ma a ki bot mami ki lupaco ma tye gang i Gulu. Wan watye kwedwu, wabedo ka kubbe kwedi. Peko ni eni peko pa wan wan ducu. Pi meno kicwala me akel kwena me kumu. Mego-ni myero obin kany ki lupaco ki Gulu. Ento pi angola angola ma atemo titi lanino ca, kadi bed i kumeno, abino wawoto wan ki omera madit Ocen Deo tye obedo ka moni ca, mego yam onongo lwongo ni Adeo pien en onongo ding ci mego coko kumeno. En tye ocung ca ki laminwa madit, en dong tye poto kany gange tye ka kworo lamera Julie ca, man ca-ni first born wa. Wan obino me ribbe kwedwu, Mami Julia minwa ocito oyiko kare ma adawa oto i 2009 obino oyiko eno ni minwa. Pi meno waribbe kwedwu i kare man dok walego Rwot Lacwec. Anongo mit me bedo latin pa mego Julia loyo deyogi. Pien i kare ma gamente tur, gamente pa Tito tur, onongo atitidi ci waringo kacel. Lanino ca ma abino ka lwoko lamera, lamera Margaret, atito story ne wiye wiye pe dong anwoyo. Ento i kare ma dong waringo watye i kabedo ma kilwongo ni Kano, piny i dog kulu Ajan ma ineno got goma kumaca, piny i dye lum pien onongo piny rac, wora bene onongo gitye ka yenyone. Nen calo wora onongo otamo ni dong engolo kulu ocwako ci ecito gang ki kulu. Apwonyo jami mapol ki bot mego Julia. Onongo atitidi, ka gin ocito woko ka yelle i tic i poto, an adong gang. Mego onongo lapwony matek, ger bene pa. Ka in larony, ci inongo muromiko. I nino mo ongwinyo gira, ojara kwac tye kany. Ojara kwac tye. Ladit ojara kwac. Watye ki story mo wan ki ladit ojara kwac. Ojara kwac otiyo ki dirone mo okwanyo cak oko ki i cel, cak lukulu. Ento en onongo poro two moni ni tyene lit. Onongo dano ma ngeyo kit me jolo lutino. Kombeddi, lutino ma gudongo i kare munyo ki kit ma dong piny tye kwede, i caa mukene pe gunongo ngec mogo. ma pe iromo nongone ka pe tye ki dano ma ocwiny. Wiya po pien onongo majan pe, ento omego onongo muro cai, kic onongo tye, mego cito kwanyo pot kabika ci bino dyero woko ki pii yenyo kalane dugo kala cai wamato. Ento lacen aniang ni kara en onongo tye yat maber ma pe gute. Tye twon medicinal plant mo ma konye pe cango wa calo, cango wa two mogo me ic, cango wa bur. Diro ma Acholi tye kwede. Ka mutungulu i lum kunu onongo mutungulu pe, kwono muyembe matoco ka kingolo oko kicelo ki moo wek ngwec moo pe obed rac. Wan oketo dek aketa i wiwa. Yo ma onongo tiyo kwede wek wan ma watino tyen-ni wanong kwo yot kadi i dye lum kunu nongo yo maber mukato kakare. Ci apwonyo jami mapol ki bot mego. Mogo ka dong anongo ni pwonye tek tutwal, alwiyo acito gang lamera Julie. Gin onongo dok gitye ki i caro mo pe bor. Alonge i kingi kumeno. Ci amito waco ni wan ma wanongo pwony ki bot mego macalo lutinone, watye ki awaka. Lanino ca ma abino ka lwoko lamera Margaret, acito amote ci awacci, Mami, atye ka rune ayubo adwogo gum marac nyo latin ma mega kome lit. Ma dong ayubo ni gwok adugu, anongo dong cim ki bot ladit lukeca, ladit kom akec ma waco ni Ojara mamani kwone orwenyo. Ento enoni kite ma cwec yubo kwede ki jami. Pi meno, kit mukwo kwede lobo, jami mapol ma otimo mabeco, wan omiyo deyo bot Lacwec kun walege ni ojol minwa ogwoki i kabedo me kuc. Dong, wan macalo lutino pa Eli kacel ki jo ma tye paco i pa lyec i Gulu, lamera Roslyn bor piny tingo niang ongaya wao, ci dong mami ooro wan ki deo ni wakel niang ma cene milion acel ki alip 500. Ci Ci amito waco ni, ka wan odok, wabikubbe kwedi, ci awene ma mami bino kikome, wayubo ci wakele ki omegiwa mukene ma odongo. Ci jol mic matidi ma a ki i pacowu i Gulu i pa Lyec. Ka io Gulu ci icito gang ci oloko mapol. Meno o ma kiorowa kwede ma wamini ma kome ma tye. Omera okin macalo latin paco en pe romo gamo lok mapol pien ticce me jolo welo. In ka ijolo welo, kadi welo ma doge cer iworo pien nongo dong obino welo gangwu. Ento ka omero ma obino bene welo, ci mogo dong gamo. Ci amito ni agam mogo manok nok. Omera ladit labeja oloko lok mogo kany ma mitte ni kidok iye. Ento ca ma abedo ka ca, registrar pa party NRM obedo ka kwilla ni neno lukit lu UPC ni joni gitye ka tic ki curriculum macon pien mego-ni dong ocone oko manyen i party NRM. Apenyo ni ada? Ci owacci ni joni kitgi eno gigak i curriculum macon pe gingeyo kit ma Uganda tye ka lokke kwede. Meno lok mo. Gua ki bot registrar ki bota ko. En bene okwila ni wa i kin lumemba me UPC mogo ma ocung kany-ni gucone i yelo buk. Registrar iwaci nga? Iwaci Mukibi? Aoyo. Ci wai ladit ocone i yelo buk. An awaci ada. Owacci ada, ca weng mogo nongo dong bedo calo capsule ampicillin. Nongo kwar ki woko ento ki i iye yen. Capsule bedo kumeno. Dong wek agam lok moni ma ladit George owaco, oloko lok pa lumemba me parliament. Atamo ladit George nong kare ibin bot ladit opiny wek olok kwedi calo omero, wutek i ngin through ngo kikome ma gitye ka lokone. I lobo kany, wan watye ki kwer dano adek. Tye jo ma giloko jami ma gibiko abika ki i wigi, ento gimito gilok wek dano otam ni enoni aye kom lok. Tye jo ma giloko jami ma giwinyo awinya, ki tye jo ma giloko jami ma nongo guniang, guneno. An alego ni bed i kategori me agikki-ni wek ladit okin oniangi. Gum marac i i Acholi kombeddi, lutela pe giworogi. Man ka dong in iwaco ni ladit okin nga ma ocwali cito ka loko ngo? Lok acola ngo ma in iromo lokone? Enoni winye marac, wabedo wor. Pien kadi i mwaka ladit okin pe tidi, dano ma otiyo wa i UN kulu otiyo tic mapat pat ci pe ngeyo ngo ma nongo en eloko. Dano ma otiyo actually wa program man ma komedi gilwongo ni Bolli Coppi, ladit okin en aye o designing concept e kare ma onongo tye i care. Onongo tye i care. Ladit okin onongo tye ladit me care ka jo ma ngeyo history me Bolli Cop Village Saving Group Dul me Care aye o introduce kombeddi tye ka konyo dano mapol but pe gitito history ne. Acholi waco ni labwor pe bedo ka tito ni en labwor bot lee mukene ni lee ngweyo angweya ka giniang ni en labwor. Ci atamo ni wabedo ki woro, wabedo ki gen i kom ngo ma lutela timo. Ento, ladit okin an angeyo ni kare-ni kit ma dano loko kwede i caa mukene itamo kit ma omyero ebed kwede latela cwale bedo tek mukato. Ento i lobo-ni ka in ikwo, Rubanga omyero okonyi ki jami adek. Rubanga omyero okonyi idong ibed dano madit. Rubanga bene omyero okonyi ka twere idong io wa itiyo. Ki dong ma pire tek loyo ducu, Rubanga omyero okonyi iteggi. Iromo bedo dit ento nongo pe iteggi. En oniyo Acholi nongo gilwongo ni Edith Dirolong. An leb Acholi matek ba. Wutimma kica. Omyero wategi wangeyo kit ma waloko kwede ki dano. Ki dong Rubanga bene omyero okonyi ki jami adek mukene. Me acel, woro. Me aryo, maro dano. Ki me adek, Rubanga omyero okonyi ki lewic, pien lewic konyi calo brek. Ka cwinyi mito kato, ka lewic pe, iloko jami ata ma pe iniang. Enoni pire tek. An amito akwo ladit Ambassador Olara Otuno gin ki ladit Chief Justice Owiny Dolo. Gin ma wutye ka timone bikonyo weko Acholi wanggi yabbe kabedo mapol pien kombeddi Pwony dong odwogo pe, lok me roco paco tye ka yabo yo mapol. Wan ocwako tute ducu ma watye ka tute-ni. Jo mukene. mukene ka iwinyo kit ma giloko kwede i kom ladit olara otwono, kit ma giloko kwede i kom owiny dolo, kit roco paco ango? Gin onongo gucako roco pacone ki kwe. Kit concept me dok meno ngo? Meno gin me eno-ni en aye kec kom ma dong Acholi tye kwede kombeddi. Tye jo mogo ka iwinyogi i social media i Acholi kany nyo iwinyogi i radio, bedo calo gitye experts i jami ducu. Gingeyo jami ducu ma pe gingeyo. Gimiti gilok iye. Wabedo wunu wor. Waweko ludito ma gicimo yo gucim yo, ci ka gicimo, giniangowa, wabedo ki it me winyone. Enoni pire tek. Ci ladit ambassador, apwoyo matek tutwal. Wun wumedde ki gin wutye ka timo. Wan matino wacelo korwu wek onyak nyige. Calo kombeddi gitye ka wot me neno ni gi promoting pito kofi. Pito kofi. Pien yam dano tamo ni kofi twi mere di rok konyo rok. En onongo obedo kit ma munu tara gupoko kwede ki lobo Uganda wek watam ni tung kany jami mabeco ma romo kelo cente pe pe bedo tye. Kombeddi luditowa ki diro ma tye gitye ka nyuto ni actually ngom Acholi romo kelo jami mabeco loyo kabedo mukene. Waketo iye cwinywa. Ento peko madit loyo ducu i Acholi kany, ka gin mo keken ocakke, gipenyo peny adek. Meno kod dok anga-gi mucako lok i enoni? Wangadigi? An ka gin angadigi tye iye, abalo iye cawana ku. Enoni en aye jami ma woto i kin piny. Wabalo cawa me penyo anga me kaka penyo ngo. Wacako keto cwinywa i kom jami ma gitito wek anyimwa oyabbe obed maber. Dong, pi lok ma ladit George otemo wacone, lok ma lutela oloko ki President Museveni obedo lok ma pigi tego. Lok ma pigi tego me acel lok kom ngom pa Acholi. Me aryo, lok kom can ma dong kombeddi ludiro weng waco ni Acholi dong lucan loyo-ni. Me angwen, lok kom pur ka ducu kicoyo ni Acholi aye tye food basket, kiwaco ki dog nono kede kitiyo iye practically. Mukene en aye lok kom oil, gas and minerals. Moo madit loyo tye i nwoya ento pe gimito lwongo nying nwoya. Gitye ka cwalo lutino me cito ka kwan, ludiro me bino ka tic i lok kom moo ento Acholi pe gitye ka cwalone iye. Omyero giyub Petroleum Institute i Nwoya, gicwalo i Bunyoro ka ca. Eno lutela pe olok iye. Ci ka gurwatte ki ladit lobo guloko iye ni giyub kakany, bal eno bal kor. I kin gin mukene ma ladit Okin otelo wi wan wacito warwatte ki ladit lobo ene lok me miyo tic i cing lutino Acholi. Wawaco bote ni, In itye ka neno wan Acholi kwene? Mwaka aryo adek onongo watye ki PS adek ma Acholi, kombeddi odong ngat acel keken. Wape ki commissioners. Latin acel aye cokcok-ki okato dong tye assistant commissioner. Nen calo ladit ojara ngeyo Adena. Aden, nen calo brother ni. Eyo. Ambassador dong tye acel keken, Mego Betty Bigombe. Wape ki directors. Jo me Equal Opportunity Commission okati ki ripot ma ginyuto kit ma gitye ka coyo kwede dano atir. Enoni cwero cwinywa. Gin mukene ma waloko ene lok kom culo dyangi pa Acholi ma dong odugo mere lyelo wi opipii-ni. Odugo lyelo wi opipii. Iwa tye ka cwer ni i financial year ducu giketo cente ci gicako ni eni pa Teso, pa Lango ki Opok Acholi bene. Acholi aye okwongo cito i kot. Lami guneno example ki bot Acholi. Pingo pe ki treating mego ni as a priority? Ludito tye ka to tum woko. Gin mukene ene wamito ni lutino Acholi mukene ma gitye guringo tye ite okono watin gudug gang. Jo mukene guringo ki Alice Lakwena. Gitye i refugee camp. Gitye i Kenya watin. Jo mukene oringo Zambia. Ka giwaco i Uganda tye peaceful, pud gitimo ngo ite okono? Ginen yo me dwokogi gang gukwo calo anywali me Uganda. Wamito lok kom industrialization ki jami mapol. Ka ce ibedo piny ineno document ci ipwoyo ni lutela tye ka tute. Ento ka ka me noni pe ya ongit, imiyo tam eno ni aye kit ma gitiyo kwede. Acholi waco ni go konyo meno. Giribo cing wek dano oti. Pi meno legana me agikki bot wun lukiko, an jwi abino kicel licel kany ci awinyo kit ma politics tye kwede kiko. Kany dok bedo calo gimako politics ki arima. Ma kadi wa i gang lyel nongo gitye ka nyamo mere politics keken. I social media politics, i radio politics. Kadi bed ni wamaro politics, wangeyo ni wagak kaka acel. Bedo politics pe opokwa pien anyim lac. Dok jo ma yam obedo i UPC kombeddi mogo tye i NRM. Jo mogo ma gubedo i NRM kombeddi mogo tye i UPC. Jo mogo mubedo i DP kombeddi mogo dano gwenye kumeno ento wagak dano acel. Pi meno alego, 2026 tye ka bino eh, aneno lucung oa mapol. An alikowu gum, ento wubed ki cwiny me omego ki lumego. Gang gigwoko kumeno. Apwoyo.